Would you break? Yeah? Yeah, okay. Céad míle fáilte rúg a cháirte isteach ag sesiún álainn le banlaochra an Oireachtais fiche dó, agus iad faoi agallamh ag banlaoch eile. Iriseoir, scríbneoir, craoltóir, agus an té ar brunú Bhuaic-Ghradam Cumarsáide an Oireachtais ara an nára sinní Póilín Ní Chiaráin. Mar ról is scríb se tá láthar an seo in Óstán an Gresham, bhfuil a bheith roiíb go bhfuil an ócáid seo gá chraola beú gá rothú beú, agus mar sin mata aontainna láthar nach mín leis nó lé a bheith ar cheamara, chuéis sin nniuúil go dhuine go éan an Oireachtais, go chalan nó go Emer nó go Louise nó agam héin agus sinnomid cinnte go dhéanamid Aoife. Ach le bheith aráis go dtí an tonad álainn seo na bhfuilmuid Óstán an Gresham. Tá ceangal stairiúil ag an Oireachtais le Óstán an Gresham. Bhíh na himachtaí ar siúil an seo is na chéad blianta ag an Oireachtais, agus ní lá nach cúpla céad sláat suas sa bóthharhain ar cháneal ráidí chonel sa seomar crín sa rotunda an náit go rá imachtaí ag an céad Oireachtais a riamh in 1897. Ach seo é an dara ócáid an seo im léana góine bheith seo in Óstán an Gresham rinneú uachtarrán an Oireachtais fiche dó Máirín sa brúna in Sealamh seo, agus tá Máirín lenne nacht 100 míle fáilte uachtarrán. Bei ócáid eile ainn seo san Óstán céanna ar lá brithe an Oireachtais ar an 7 lá go bhí Baltaine. Im léana sin breth lá an Oireachtais agus bei ócáidí Comóra ainn, Comóra 105 bliain na féile. Bei mu a rins tiile ólais maidir leis an himachtaí Comóras na 7 amach rún, ach tásúla go mééis se bhanán a bheith linn. Ach arás gotí ócáid na híthe nacht. Dasgur ócáid na híthe nacht as feachtas man sóisiúlt Oireachtain mu le Lá Idirnáisiúnta na mBan ag tús na mísa seo. Caiisc an chléantocht an téma a bhí an léana, agus séir de bhharrtaí mar dhéanana ná seos leanán go bhrá ar a tunchoracab ar an Oireachtais ó hús amsire, rá mar 105 ban an nóir na 105 blian. Agus bumrá cáúla iad na mrá a racht a bhí ar an gaiste, a racht an chéad éile Oireachtais, agus bhí siad a measc na muidtóirí freisin, bandar a bhanam Norma Borthwick, an chéad in a riamh ar brunú dúis Oireachtais ora. Scríb si eiste dar tidal brí na tanga a gúis na náisiúntaachta. For si dúis chugfont, dúis a bhí réasúnta má in 1897. Erigid mór. Is liste le háirimh go bhrá a bhrú dúis na Oireachtais ó hinne le liste wádró ada le luan seo, agus mór an nóir bhúin go bhfuil daine ar an bainil a nacht, a thug an Suailóib, a gomórtais, litera agus taibhálína agus ins na Ghradam Cumarsáide freisin thar na mblianta. Is daine iad a bhfuil scéalta sprególa, iontach spéisiúil acu ar fad, daine bhí ina nidspráid rumsa go pásanta, agus tá me tharbh riméid ach gúil siad linn in seo an nacht bei Póilín Ní Chiaráin dúinn fuaimh níos stearnaí, ach 100 míle fáilte ribh Chatalín ní Chúlán, Aoife ní Mhánais, Róisí ní Chéalachar agus Náda ní Choirín. Siad or mbanlaochra fiche dó. Tásúlam go mbeadh se bhar fád tainiú as an ócáid, agus gan na hiile maile, iarm ar dús orí má tá fón pócalat tin cinnte gúilte ciún nó bhfuil nuaim casta síos, agus na bheith sé sinzianta iarm mar fáilte fíor speisialta a chuir ribh ládathir na híthe nacht Póilín Ní Chiaráin. Gurmhagat a bháí. Bhór an anordamsa, Bhuaic-Ghradam an Oireachtais álainn ar éon chuine agam leis agus bhí mé Harbh sásta agus mar a barastúltíh I Oife brá againn agus tásúla go mé Oife brá againn na nacht. Nuair a chunig mé anam na chuí na Mhán a mé mé caiimpló a nacht, dúirt mé le héin. Nach chuil sé dul chréite cho héchtach agus atá na mrá seo. Baile difriúla
agus mar sin héin tá rá náid síle a bhhaineann le go léir agus sé sin tá ceangal acu ar fad leis an Oireachtas is Buaiteoirí ag an Oireachtas berteacha agus tá dlú cheangal ag Aoife trína heair leis an Oireachtas brinne sí lúbíní ar bháin chéidir leis agus ar ról is an bhfuil léirú a rinne róisín ar chláiricha faoin Oireachtas agus ábhar eile i do cuid chuide mar seo. Agus sin an chéitean an dhearcán an chroíocht is daoine chroíocha as cuimse ar fad iad na mrá seo agus is íontach an deis is seo dóibh sílam a scéalta a chluisteáil agus gan hiúile tá so mé ar Póilín Ní Chiaráin úteor chun é riamh an channels. A Póilín cé as a dánig an channels san teachseis. An channels ó mhaith Márta Chiaráin agus fear maitheir ar ordhheas a mé agus tá fónam tá sí cuioine is marir go binach í mothín faoi agus choláidir agus choa an bua a thug se chum I gillarm so is ó maitheir a fuairbe an seachas. Agus an meas agus rud amháin fao maitheir agus bhí mar caiint faoi réir go dtíhann ag ócáid bhí stúdio cuam sa spidéal agus ba fear a gcónaí bhí cineal an foiointailte faoi ocail a bheith ceart agus fuimnú bheith ceart agus choir agus chuir sé sin ionainn agus spreag sé an sim sin ionainn agus níach sé mú. Agus fuair an mhór bhhain. Fuair me ó an mhór bhhain. Agus fuair me ó an beidir détarrá bhí cineal neamhnach nar an mór an bhína rá ag an am mar hampla bhainteach bhearna. Tá an chéad versa go nóir an sin ní dóilm go ndearan mór an eile agus fuair me ó an mócha líbán bhaid ó an bháin le tréisisin ribínachas ó an mór tá luite le raftarí cé go bhfuil locht léin an na ddíireacht nach é raftarí hen scríbe ach go bhfuil tá sé sin luite le raftarí agus is ceann na chéad ó anna ón seacham agus arnó Nen bhím sin rasú ní sam ó dhéas an sao. Céad na bochalíbán na tá a fú bhla sé ach tí ré mar rud a Spáine ar bhealach an táhacht atá leis a saimhre a thuirta go rasú fiú mar a ddígann siad héine tá sé bé sé acu, Tá sé ar nús an teanga nó is teanga eile an channels a thuirta go rasú. Agus tuigeann siad amachchan seo. Tuigeann siad nar hagann san tam le na hiiscéid. Well, cainte ar an táhacht a le rud a bhúirt na gasúr. Tá scat a mór gasúr a go taobh? Tá 7 gasúr in. A méonsaigh Greg O'Brien agus tá trúracha thar lear, mo chud cáilíní thar lear agus tá na lads Somália. Ach tá me áhródúil as gur thug siad an seanlas an cín agus ar bhealach is dói bhfuil sé bhín seanlas amsa go láidirach ó bheith mar gasúr. Chum a frí séimh sin nach rá aber bhfuil sé go raibh me cineal eisteach faoi a bheith am agus gur nar a bheith cineal cosra daoine eile agus nniu hain sé sin lám agus bhfuil sé ach an sin tháinig mé ráis aige mar bhí cineal córa an lom hain faoi an rud bhí fátam ó maitheir go láidirach. Nach ra mis áíide áhort in cín go dtín chéad gún eile. So bhín córa anric sin am lom hain gra gríomh le dionamid seo. Agus Nírá an teisce sin fáte Greg níor de bhhanú na Well no, is Americanach ag Greg, tógiú America ach is tá fuléirenach. Agus is goilgure, yeah. Agus bhí bháin takeíocht agus choirt mar sin ach so tháinig sé sin ó bhfuil sé ó chóra a bhí am lom hain agus an sin thug me faoi an bhhaitias a bháin leháil am chomórtais, mar tá fáitias agus sceún na baint leháil suas ar an Óstán
gan bheith Somália agus chomport meas cúlód a níl na né. So begin aibhort sin a chanig me go rá antion choraige sin na gasúr, go si gé an rud a hortin cín agus an sin tá sé acabanis. So is fúpéine is sé hort cébí caiúr sé be. Legs nó bhí skillan na creaaltóireachta agat éras mar tú gabar a radio na bheith. Well hí skillan na creaaltóireachta am cé gur le rins blianta gur hir húl an bhaid go bhí me, mar tá me ceap haine léireach go mórla. Haine am bheith gagrú, haine am bheith freistal, haine am bheith legan amach. Agus, so sinna... San bhhacha mid na gasúr. Inistam fao na daoine chug America, ceirta? Well, tá bhir sérantach. Well, is for sé sérantacht Americanach go bhhar chreig. Ach tá berteach of America, tá sorcha a gobar sin chéad iní chóg America chu siar scoláireacht soccer go Ollscoil Huascin University of New Haven, agus inis tá si gobar gúirsaí gnó agus margeacht a hallan sin, agus inis tá fóla tá si gimmert rugby go Connippiac. I Connecticut an stát céanna nach ra bainte benime seach hála sé go bine hála, agus an sin tá Anna tá si hála Tasmania I gobar mar is a territory. So tá si bhád a bháile agus camerará airín bhaim go mór mo chlánaí. Tá me mór na mo chlámhaach ach tá sé féin cúlód ar ban. Agus tá do chlámhaach go bháil den cheol Somália. Tá si go an cheol, casan tá dúnal ansíimeige sa seanos agus cho puintalte le ma ahir hín a dtíobh folklá agus rudí bheith ceart. Agus Somália mar sin eicil, bhí ná chóratí an le folklórí agus ar ggóirmach agus rudí bhín cinál nerdiach, tá táid ceart. Agus tínta sé agus angus go dóir sé. Agus ferdia bhín se casar a gancertíine agus cormach vidil agus is óraní gon sco cormach freisin. Tá sé hálédéag agus tá an bhisneach sin atá go ahir, níl an aspa misníige a bhí agus bhfuil mis fósa caiimlinn treis agus stóí bheis me go brach na brethe. So ach bí an misneach a bhí ag an cuasaí sport agus ar bhhaige? Well, bí an na stóí, yes. Is fear Greg le breanúir bhacht tú rá bhfuil chun sé hína mó go minic ach sin go bhhar nach go bhfuil mise agus beidir éan eile a bhacha breanúir aineolach faoi ceta sé dhéanana. Tuiginn sé sin go maith cé a contúirt. Is bín sé surfáil agus bín sé ar an glár a leintú siar ar an buggy board sin agus bín sé ar an glár a seaan tú sóir agus go míon céis le agus go míon tú gimach le a gomra. So ach an sin tá na gasúr is mar na gasúr freisin agus téim semach ar nó leintí vín jazz, ciún, ré, saoúil agus nach míon choirí ar bit a bhhaige fólín. Ach bhailm ansása. Bhfuil tin mé agus ní le nátí an bhhaige agus dá scéil téim héana sná chola lá do. Gíbre agus saora, smáile me sin agus tá ceap gohfuil sé iontoch gon chorp ach ní bháin gon chorp ach tá sé iontoch gon aontain agus iontoch gon go híimir is aontaine agus cinál ceangal leis an nádú agus is smáile me sin mar fáin bhí tú caiinte chrothúlacht is sa bhhaige agus ins na nóméadacha sin an ceangal le éon rud crothúil atá le crothúil I muinte. Well, is caiinte a groíocht tá post nu agat a radio na gcuideachta. Tá. Agus tá tú a bhil ranúg na láiricha. Tá. Bé go leor deisinaí agat a le groíocht. Well tá agus is málam an tíobh sin go bhfuil me deis a bheith páirteach sa ranúg sin. Cé go bhhain me leis a ranúg nuíochta an chodéile go héal an bheith réidir go. Tugus me chud gléchart go minic agus chud asfait a bhádra minic. Ach nó, is málam an tíobh sin mar tá me cheappa tá radio go gcuideachta iontoch ó híh ceol agus in níos táid cinál tá réimsí éagsúla ceol bhfuil bit freistal orb ach
Tá bhhailm sa cinál aithort rudí ar nús cuasaí drámaíochta an óige tá cheappa bheith an radio ná go leorbó sin dhéana hána ach tá cheappa gur féidir spásannaí beaga áil gon rasúín agus go scéalta agus gon lúbín aber mar hampla agallamh beirt agus scélíní beaga agus go bhfuil saibhre sa gartlan agus gur féidir an dárod sin a bheasca go háindeas le chéile. So sin cáganna na tograí beaga atá I muintinam. Mu de farmach dómh sin na chatlé mar opalscoir inistún faoi ceirtátar a bhíhe de san. Ide sarin bei warvíltach ceol agus ceúra radio na Gaeltachta a bheith lechiad blianaar bód an dára bhá go bhí aigran 1972 sé a thosa sé leis an trompa béil riadhhairtín héimis agus tá riadhhairtín héimis I gimach dóchain ach be man tíidir mór cheúra sin san ní saran se thugain le chun dé an bhí an coppla lá agus tá sé le críala be be ceol chuir an mórrán ag mé tá ceolfuil an RTE tepin be sé tíochtta nuas Cliath tosaí agus bei muid ceúra sói agus sé táach a se rá an Cemid hain, cé hiad radio na Gaeltachta, so ben seanos, ben ceol, agus bei na hóráin a thom fili áitiúla dúchasacha agus ar cuireú ceológ sna hochtúdaí aber mar hampla san amar a daoine gimocht imisce na hóráin a chas lehetí John Berg agus bannaí ceol go leor eile agus tá cheappa go ben rud smó a riire le bheith brodúil faoi agus gur ceistí ná cámach seanos, cámach lúbíní, cámach agallamh beirt agus cámach na hóráin sin mar go ardán radio na Gaeltachta agus sílim go binne an chúis smó ceúra a bheith sein san níide saran agus tásúlam go mé seoálainn le rins leis bpobal. Gur am hagad, actually. En is bhhailm casú I eile an seo is tócha gur chúris bhar fád scéalta buide an nora nuair a bhís bhí chuilegan sa tíre go degan si bhhaile sláán sábháilte ón Taliban agus í san Afghanistan sin Aoife de Mhánais. Nuair a bhí mé léamh a chuid nótaí betheisneise. Bailú get chomór asam go bhfuil an erid sin dinta ag ban chohóg léthe. Aber échtach fad dinta ag san Afric agus san Ás. Agus bhhailm tasnú leis Aoife le firidíd. Cé as a dánig sé sin, cé as a dánig an tim san is na bhachtáin is na daoine go raibh cabhair a tastáilmhaithe ar lear. Well, bhealach háir sé tríhim fiste. Thug mé tambeag amach as an gná tro a bhí mé dul in san cloiste, bhí mé gurí tambeag a bhaint amachchas agus ag an am sin bhain mé tríal as obaíanamh thurlár agus bhí mé róg agus ní céim agad mé gnám. Agus go mé ras ag an staidir níos déine agus nuair a bhí méid críochnathe bhí mar cháirdeim nó chughlacathe ar fad a thosaiglam sa chláiste. Bhí si críochnathe bhí an Ástráil denta acha nó an Nuhéileann nó Péáit bhí si críochnathe leis nó dí sin. Agus déach mé ar ní gábhlíonn ar scoil ag obair ar scoil. Cadíad na deisna bhí agam trí le bhaintas rudaí eile agus a bhearad mo bhamdom gur sé gceist agam trí le bhaintas obairionach a dhéanamh agus duimigh mé ar dras mé láscoilte a bhí ag VSO agus an nóméid gur mé an láscoilte le mé ag lei sin agus bhí sim agam in sna rudí a bhí ar siúlacha bhí si caint ar obairionach gan obairionach le gan rang a bhroine in pe tír a bhí a gceist. Rang a bhúine agus sin gur meach na bhicléin sin ag dul aráig agus féidir go stoppa siad agus go stoppaí gachard le ach
le múnteirí a bhúine agus go bhféadfadh na múnteirí sin daoine eile bhúine agus múnteirí eile bhúine agus go mbeadh sé bhád níos go bhféadfadh sé leanúint níos fearr. Agus bhí sim agamann sin. I Ghana agus Mozambique níor sin. Bhuna tú tionscnamh. A chuidí le daoine ón muna níos agus a chuir íchal ran a stát sé bhí sé a chus ceartach ar fáil. Carried me in Ghana bhí mé ag múna múnteirí bhí mé cloiste ábhar múnteirí sin agus níor leabhar mé le aon duine faoi an targad a bhí bailthe ag mar scoil hain ag scoil níiad ag daoine eile sa bhaile a bhí bailthe mar gur magéirí aimimsú ar dús cadíad na rudaí a bheith an online in Jaraig nach ícíocht amháin a bhí a gceisteach go bhféadfadh sí lena sustainable. Agus inniu bliana a thug mé faoi neara go raibh den éigean a bhí gobar le go sé gobar le scoil na le ceantar beag a bhí fríomhrú agus bhí siad a bhád amach ó scoiline a bhí na scoiline formáilta. So bhí níonra acha ach bhí ar níonra dúna mar nach raibh sé nach raibh an rainéticus ag carúló agus nach raibh an targad acha leanúint right. So chuirméid le chéile bhfuil mé leis na daoine an ceantar sin agus bhí an chuid chora agan agus chuirméid an targad a bhí bailthe idro múnteirí íag ar fear blian agus an sin bhí gá blian agus an sin as an board agus caiithir agus rudí chuir le chéile anas go meach an targad a bhí na daoine ann ag dul isteach in fiabhsa chur ar an infrastructure bhí acha. So actually chuig mé arás an is a bhíon probably is a chuideag le bula legus bhí seaarmanis mór acha agus bhí an scoilenis ag dul bhí sé in na scoil anna beag agus inis bhí sé dul isteach in a bhean scoil. So bhí sé go héntaach. Bhí an tálam go raibh deis agam a bheith páirteach an. Dean go muintir háid a buíoch fannachtach go tú an bhearna tú é. Agus rin tú mór an in cinál chéine Mozambique? No, bhí mé go Mozambique le rudí formáilta bhí mé go le UNICEF agus bhí mé go bhí buinte aige le múnteirí ach múnteirí bhí hena haon cáilethe ach nach raibh mór an de takeíocht tucha dóibh agus iad sa chloiste ní raibh cúpla bliana acha sa chloiste agus seanta nach raibh levéil rang sé acha sa fuirtingéilis le tú fuirtingéilis an sin ach nach raibh an levéil ceart acha le bheith ag múine agus bhí muid a carúló le múine le technic i bheith acha nó le máolaíocht nó chunas tuairt faoi léthireacht do bhúine ar scoil agus chunas tuairt faoi níl an targad ag daoine go háirithe sna bailte tá bhád ó aon rud. Níl an targad acu ach faoí a chuir le chéile so bhuainmid nó bhí chuirmid or chuirma héin le chéile pacáistí le dáil amach a bhí ag carúla daoine is a bheith acha chunas rudí dhéanamh as pónarí, buscí, rudí a bhí a bheith daoine ag cap sa bhrúscar nó ag dó gur féidir na rudí sin na úsáid bór budéil litrecha an abítear chur bór budéil agus iad úsáid leis an abítear chur le chéile le focail le chur le chéile an sais sin a bheith. Se croibh. Ní me sé gom ná ceappa Caith sé carú leis. Caith sé bhfuil sásamh anmhór na bainteas nuair ecin tú go bhfuil saim leis. Ecin tú go díon sé. Ó sin é an go bhfuil an tálam gur rannig mé gur bharrtaigh mé obair leis na tionscanmh áirithe se agus gur eibrig siad amach. Ní eibríonn gachar amach ins na tionscanmh se ach bhíon deis agam obair le rudí a d'eibrig amach agus go raibh an fun ar na daoine hain
tuairt faoin na rudí seo agus go raibh gachrod tháinig gachrod le chéile gur raibh si go Am runna daoine cícroch le haid aideachis. cinnte in éon áit in ar oibrigh mé gotí seo bhí gachtainna na géirí bheith lánmhárteach san idirchas bhí gachtainna géirí idirchas a bheith acha idirchas a scape tuigeann siad an tábhachtach atá ag bhaint leis ach ní bhíon na deisna acha tuairt faoi. Agus tugann sé sin muid socha go dtí an droch scéal is teirní as an Afghanistan agus na páistíochta chunig mar ar television teachtain se gaiite ar gáil mar nach ysgolna ag oscailt. Déardaoin go mhaith leis an togra a bhaint agat sa leis fadas a bhí túin sin sa tháinig an Taliban ar eis go. Well tá mé fós ag obair leis an Afghanistan tá na tionscanmh tá mé gobar le tá siad fós ag dul raig nó réile dul raig a rís agus tá droch scéile tá amachchas as an Taliban an teachtain se caiite ach ní hé deir leis an scéil tá mé ag obair le tionscanmh go bhfuil gohfuil gachtainna géirí go rockí rudí a raig go méid takeíocht ag na bunscoileanna go méid tá mé gobar le chalíní le chalíní atá faoi míbhantáiste sa bhreis faoi láthair mariaal ar cúisina agsúla bhfuil si faoi míbhantáiste sa bhreis agus tá an deis agan ná inta raig lo sin agus ní aon rud atá muid déanamh le ná inta raig le sin caróigh sé agus ní féidir sin a bhaint a daoine pe. Agus cían a bhfuil ní bheith go gal ar Sin bhagar stop mé go fáil tá mé gobar a baile tá mé gobar an riomhre agus ar an fón agus gachard eile ag agrún a rudí ach tá chuid is smód am cóglacathe agus ag chuna rudí a bhain. So tá tú níos dóchas é ná mar bheith chun go déile agan ón méide tá feici a bhíon sna meán cumarsáide. Tá dóchas an agus tá feibbanna ann ach is féidir ní féidir gachrod dhéanamh ach is féidir rudí áirithe a dhéanamh agus cairíonn gachrod leis an scéal amán agus faoi láthair man ar féidir le chalíní ó rang a seacht go rang a dóag dul ar scoil is féidir rudí eile dhéanamh ar leibhéil eile ní hílíonn si gur chuir de gachtainna gachrod a stoppa. An féidir le é an Mhánais? An Mhánais san Taliban? Well, well, I mean, is nuacht é sé dún ar fad. Tá bailí tásúlagam ghfuil bailí timpeall ar rudí ach ní man cinnte cadíd na bailí go fóg. An mhaith leat contúirt? No. Níor sé riomh a gceist a go mé héana bhur contúirt ach tarlíonn rudí. Céir a rinne tú mar le faoiseamh a bheit sprí le éalú ón teannas nuair bhí tú sin. Well, kaint leis na chalíní níos luithe faoi bheith an deir Disney agus breanúir rudí an éasca an éitrim ach bhí carta agam an agus nuair tá tú is siomh mar sin nó in Ghana nó Mozambique nó aon áit go bhfuil tú asbáile agus goimiid ar fad sa siomh chéile. Bhíon daoine an congur le na chéile, bhí daoine an oscailta le na chéile agus tá deis agad crackah agad sa chiistin le daoine seachas fedal amach go dhearg dongatíon pub nó péad eile agus bhí carta agam agus bhí an cead agan le na chéile a bheith ridiculous agus a bheith compordach agus a lehead agus ag an deire sular tháinig an Taliban bhí muid comá ag déanamh our version hain the Guinness bhí muid ag cockroach agus is piece of spree sin comá. So bhí sprí an well pasúla go méid agad fiú ar an sprí agus an sáhail a chuid sáhail se de Aoife gur bhíl mai agad agus gan deise bé ceisteanna daoine ar báil.
Has mé is ag an babé an seo. Nada. Yep. Nada Ní Chiaráin. Búteoir step. Dámhseoir den sco ar fáil. Ceoltóir agus ólaí ar an gceol, scoláire ceol. Is do dosach nada. Tá tanam neamhchaitinta. Tá Buaiteoir. So céad mar roir ball, so is do hí fós struffar mo wahead fear ón algéir. Actually come agad leis, so bhí mo amó go ní fiú ar mo wahead. Céir tanto go a chuir ar a leanas agus daid mam cinneal teen if I gauge is dirty nada as in nothing. Spanish. Just like fan machwem, like to my gumper, like to my thursha. And the chin hall my seal agus, you know, Caith and beyond agus. She kinds to uncle on a gear agus dirty them wahid. Is I him saw cloisteáil and nada hall like us with Mary and Adam. So dirty mam, alright, one fan malish so Cap and Lena good can scale hug go on the tea here go just be mom. Not scale the moon. Not scale the moon. Kif me possible to those like the winter yeah, so yeah. That's ring wheel. Yeah, ring wheel home is the heat. So Rugach and Aoife dog mo wahid and nuid me my heart age. Chav ni an dish agus both much boch on the marks from wahid post and chin. Agus do he mishet on a dams gaelach nu said dams a fair malta is do he. Ach ma ufasach go yanda vi ma gni gear ma rothini on so is do it is ni in session gun dams gaelach is do he. Agus ma wahid a guy like ranganly dams at a shandos. He might ranganly glechar. Ach le car lehe is do he can you know switch of all wemship. Maar die nog very tiny wie ze taag. Ik zei maar haar tijd. Zei een schacht econom. Agus chonig mijn mam ga je aan de taag. Agus kinjal is dat ik als alles een goeie gerhosten maar lauwert. Hosten maar dan de dames er shanos. Zo chonig mijn water aan de maar kinjal. Die is je koken af nu van af dorp zo ik ga de skull. Agus veel maar zoals een chin uit een chin hosten maar ga like randomly. Het is le roosje wine in een chin. Agus een chin die gaat doen. My lesson James study anymore. Is dat chonig mo siya chog dan maar bí mo dan nie van de mar ach chonig mo wahid dam se de shan salarian so Frank kun je doet en hier is hank je goeie als chin dat space ja ik veel chill Laria je sien ek ach sauro weg met ja so ik kom mam ja weer maar ook ja is het chin chonig mo wahid ag so chin host de eerste ga je aan just lean mai so ja agus chuir tú bar fáis ar gan hen deis. Oh, inhil sam. Is do hí má just gine go chonig ma daine ag an mscoil chum má bhí ranganí go lech bonscoile an nach bhí mar ro ógnú hí na ranganí a gaiile rá ach bhí má gine gur gaiile go lethir sig an am in a rá na ranganí ar sigus má breanú seachadoras. Agus chuir má seachar coppla cummart is belg agus daid á ráidlam agus sin chum ag an éireachtas agus thug má fi ar nachar má chomásin an chéadhairt agus is dóil an grás is spéis ó bheith freasadid an éireachtas chumá mar bhí daine go dhéanana Somáile ach ní ra hín loní díach san ghilteach nach an éiread so ní ra sé dóhí go rá ar a level ceanlas ra sé san ghilteach is dóhí agus an sin is dói ag an éireachtas chuma anna éid geart a dúán agus ar ocean yuani agus fart má go like random mar dúirt me sto green step an ile in sin agus níor stop má hey mar dúirt me agus ban tú las as an bhfuil a rólas a faoin dása in de chuid Átha. Yeah, so dúirt muid leamtar scoil that I couldn't dance my way through life and is though you should have my young so nuid a host ma leis an fóchéim a garca churma ana an olive trí an híoch an bhí sin chean rinne ri na cheol
a gharca ag an am ar hos na meise nuair go am níana céime so hí agus dúirt meilthe go rá cinál is dóí gur mai gur tugur chéime í anna ar a geolach an mar ach gur mai gur an damsa gomach an damsa seanlas mar chud lárnach ó chuma agus is dóí ó bheith freastal ar ranganí buíad an áraníocht thug mar fao deara go rá cinál agus ó bheith láhairt fa teanna an ábhars go rá annach chuid gus na teir go i bhhain leis an áraníocht fellúnach gan damsa chuma déit má láhairt mar eolar seo an hí san bogam ará ach is dóí chuma an tugur chéime sin di chéile agus an sin bhart má mástrachthaide í anna I bhí dílathe ar a damsa a seanlas ach ar creatasún na mBan mar in áidir ní tá a scrífa ar a damsa a seanlas agus tá níos lú a ríist scrífa marall a creatasún na mBan se ceilte go más dohí agus sin is dohí grás an tugur PhD ón dogur sin far ar hit COVID nu bhí me an res is dohí so bhí de an láirt le damsú a bháin ach cinál thug má faoi taide orm hain féin a grafiíocht sa cléir déir nó áithnography agus an sin chroithe siad an cinál le srunú an PhD sin am nuad nó bhéid le taide alianta nó le artistic research so is se sin foiid fel romsa se sin gáil an Cliath is lárnach sa taide a hain so yeah tá mai lean leis a damsa dancing way through life mar dúirt Is a teanam siúd gan daos bhí mrá a daos ar a seanlas beidir smáil an bhar sin ach siad na féidir bhí go daos go Puebla é sin tá háil nach féilheid is stohí féidir gur bhaint ó chuid go ceiste tá run mar is stohí cosile chohairt is dóí go an chuid is mú an damsa goil a ráis na poblnaí agus se lehéid agus bhí cinál déobh se an nach rá fáilte rihreás na hátaí mar sin agus níl sam is rud cinál solúpa in damsa de seanús í féidir smachta chuineál leis agus tá rudí gaiid níos áach is dóhí agus ní mai gur bheith chunsbóideach an leid bíon se ach beidir gur se beidir mí chumpóirteach do chuoine bheith breanú ar an bráid an rudí nach chuir ná smachta chuineál leis bhfuil sad níl támhair agus fág mai sin mar agus sin just smuoine sin sa ggóhéid áirithe inar agriú an techt le chéile seo mar is mar chealgarú ar Lá Idirnáisiúnta na mBan agus chun an chluimtocht a chus agus is léir go rá chluimtocht Beidir é daos ar an channel agus mar déan lína chumsa gní ó cean fágur deanta leis a damsa a seanlas bh stíalach féidir in damsa a seanlas agus dóhí beidir is go taíag daine ar goráil taíag daine bheith a breanú ed féidir an damsa tuis go se má sa bpobal ach go le bhíanam rá an Somália ag fuair mai híon am mhaith as ní me sé te bhean fuair damsa am mhaith is dóhí agus fiú ó bheith láhairt le damsaí eile is an na mhaith de feicsid so is an mhaith de feicsid so an damsa mar dúirt me cosú leis go gur thosamú le go caiint thosamú a damsa agus bíon sanna chuid ag midá ar chohairt déim sé gúnaí ar éús bhfuil sé deacuir a hecht ar ólas faoi bhrá a bhí a dása faoi cincinál dása bhí arsúil acu abrimis cháchlún ó hen tuigim go féad le é álún do bháir nó máthar roisin aber lehéidir sin ach níos lúthe a bhfuil éon teachta is dóí go má fós a go baid ar méid sin so ar bhealach ní dóile me an áidir mar má hééis fe láhairt le banú cho agus bíon rá oscail is mé se go níos áir marall ar rudí agus dóí go mhaid i ríis mar dúirt me in rud am se or in rud tá fáilte an gotí se baine se an bidá a damsa Somália bear an tíochttadáis chuid marall a go eile mar dúirt man ar hosama ag an res pre COVID so ní de sem agus tá fós
fanachtar cheadú eiticeile go le ráid, leis go deile an taide is dóí so tá rasún mí mbeannaóir seo gan agus béit le óla seo mar gá leis. Tá blas feminach do chuid taide agus an éontóras rinne tuis. Is dóilm just gur hála se go nádúirthe mar déna gorá se mar dúir saidís ón bhéin ethnografíach sin mar tuisgurma an taid ormhéin ben se me sin agus cinál ó bheith caiintle me dá eile lehéid an áda tríannaíán agus lehéid just gur ás béidir a spéis sin anna a bheith díadhhair cheadla sin na man. Ní agus tá síán sa treala sin ar fad ach ag an am cean na bhín spéidir tá se loní tá díadhhair is le bhí trocht is PhD go láid agus ní féidir leat ach díadhhair ré guntáide ach gúnaí yes dóhí gur sí hóig medáileach as an móam bhí móthaid in éonlaid so is hógní agus bhrá eile sa bpobal a cabhar le mám so is dóhí tá cinál bhí an éidir sin teannachuid ag midá ormsa béidir just gur hála se an nádar I know you. I know you. I was there around an éidir sin wafla agus dóí gur bheith sin a hála. Ní wafla sin Har bheith táhaach. Bhfuil chuine siúr ar bhí agad tíimhfuil gon dása nó an obair agus chuine siúr é an dása. Airim scaití nach bháil. Ach tá is beag an bheith snáb, bhí mu caiithú go héon caiith mar nála snáb, agus nu bhí mu loí gan mar a chuir lábhíoch mu snáb, smáilim bhar rich. Éon rud is dóí osclín an on sin na fón, mar nu bhíon fiáí a leabhar nó tu sé tála cinál éú an méid sin is dóí. Ach a geol is an damsa is éon rud amhain leis an gaiide, so hí sin, bhí sé mar sin nu bhí má ógus is dóí go méid se mar sin go deoid sin ar fislach í gomsa. Ach, yeah. I know you. Gur bh head. Gur mí agus Rósin Ní Chiaráin látíoch atá na cónaí de mé first mo chála hin le fada lá Rósin a gobar sa BBC agus obair échtach a díanú eici sin. Cé as a dánig an tim sna man Cumarsáide a Rósin the winter? Bhí an bhairt acu má bhamas miad buinte leis na meáin ach níor bhrú má iad éon rud mar sin saháile nó éon was bhí tesin in cheanna sí chlár in RT sin é but so bhí muidne ar le stocha setna nuair bhí mar anóg so bhí sé normal tá dúine a bheith muoich a garceir dhéirthe mar sin agus níor híl mé go raibh tógáil difriúil ó aon den eilagam but cosúil go raibh sé cin láisteach a bheith ar setna mar sin ag an am sin agus well mháim bhíoch sé ar an Déardaoin agus bhíoch si as a Baile chuigí na seachtaí ar tháinig na ceoltráí mór a gohéirn agus so but chuid sé man múntóireachta le cinál socha táile áil chutáile rialta a mar dí chun páiste thugáil agus so ach dam si sé bailchanach roiíoch ar scoil, so bhí si déine las muid an grá láscoil bhí si déine le ceoldraí, so bhí mé i gcarceir na léirithe mór léirithe an sin acu Gilbert and Sullivans agus rudí sin ar fad. So just bhí sé sa chúlra, bhí an clúmrad sin sa chúlra agus an sin bhí me go ar an ollscoil agus ghlacúisteach go glas an tríóid mé marall ar pí a Aoife ceoil bhí déanta agam agus bhí bí commodóireachta ceoil agus bhí mé stíán gur tháinig sé andéanach ní cos le sé le ag ceol andéanach sta sa ceol although bí groin dollar de bhfuin an chéad piano rom ní bhar piano a gnne í sé gram agus Carolam ó bhí mar ceblianana lís agus ar scailríte ach
so hon mis sta an déanacht sta sa heol agus I bhíarní nuair mé an scail bhí sé an dúchlánach bhí sé cosú le bro seachas ar obair seachas an buinú dúsa níor mé ábal an solta chur ráisisteach sa rud. Is dog mé, but bhí is agam agus nílas an céáit as a dánig sé seansca muine sé seo le go leor daoine seo bhí an gréir mar an bhailgéana as nílas an céim fá ar charbe. Níor cinnal níor an rá sin an, just bhí ar méana, so dan mé sin agus rancí agus freisin leis an chuid ceoil bhí wahi mé go raibh mohéal a cúngu, so leis an rancí wahi mé go raibh sé ag for my phone between the falsely here as rank because the heads of just be a low in a gospel to the nismo just do so shouldn't have be when I get on I not going to be nearly a more kyo so if we just tahi le leru still agus hahan because the casting hahan chilum ben legan with him off as a general because as in shin in year shin could muid chuigin muintear gaiireamh or leathar gaiireamh or ceirtí le déana in year and all kind of things ní teach car go ag an agus ach bhí an cuasa Cumarsáide san North Diplomas cuasa Cumarsáide Aimach agus bhí chuid bhí drone na muinteoir a féil na rinne gaige rud a bhí an spéisiú agus híal me sé gan am cégur as chláán muinteoir mé gur sé sin cúngaigh leis mé nach raibh aon tro bháin a rud a gur gaige agus is léir gur go leor bailí mar actor fiú sa show mar seo leis an gaige agus so chu rinne mé cuasa sin sa Cumarsáide Aimach a bhí íontach ar fad agus bredan an dofií nach marin diagrás there bhí sé an chiintach éontas bragóil agus den annachráíoch an hain agus bhrú sé muid man na croíochta agus lé sé chum rudí a scríomh agus just bhí sé anna bragóil and bhí is agam gro cúra le mé iad meach daoine ceappa ar mud nach mé steach na meáin meach daoine ceappa gro ceanga le an aige leis so chu mé go fada ó bhla léir bhíte go bhéal firste agus fu pas a BBC agus landa mé sin seo necha seach a bhí darnas os cogí díach ní bheith an bhí an tom cinnal bhaim me se dúcha go fóil cinnal bhí tasáin ag an am Póilín agus bhí sé spéisiúil chuidir fáilte bhór rom intaléana beag a bhí an Craig mBan agus Ciarán Hegarty nach marin agus bhí winter in Cultúline just Oireachtais sin chlán thug siad óna níl agus iad agus Déardaoin agus iad just bhí mé just thug siad cuide agus mór Andrews agus a lehéad just thug siad cuide de neataithe is tíán ach an sin for mé plus mar léirthóir agus bhí me se anna chuideach agus bhí mé le bheith fástaí mar léirthóir agus ag an mómate dearnach ní an Déardaoin a ggur láithreoir, so mis le bheith léirú láithreoir eile, bud ar an Déardaoin a ggur láithreoir agus dúisiúlam go meach arm sa bheith mar láithreoir so mé script agus scriblam an céine bhar bhí an lá ag an nám sin bhí mar inaltóirí agus gacha le rud bhí gach posta in éon den a bháin is scriblam a láh a gáil sús mar seo is ní rahan mé lá féin ach bhí an dar mud seaachfod nóir leithniú seach ag an nóir permission céimúir sin agus nóir tháinig éon amachchas na bhéal go meach an tost úfásach sin nach mailing an radio it's just hosa mé caiint is bin é agus is minic sin blas even ar stad mé hinnar droir but sin blas a bhaímar an tíirscóir sin so si gal ó hen so sin gotíir ché blascóid cean ceáil ar an ine ach agus ag an am sin so bhí mé héanas Dan in bhain bhí mar léirthóir gúnta as bhí just an bhairtging ar fearn chéana sin i bhírinne agus so inis tá seisiú láithreoirí beirt léirthóirí beirt léirthóirí gúnta so cuma gur petáid siad déna an job go jo mis
Tífiúr a sin is. Well, níl tú lé gcuideachta le blas a heile. Well, tá bhealach mar gur agadúir over mé agus sin príomhheascar Gan sinné stiff radio tuigeach gotíir. Ach tá tú lé freisin leis an ábhar ar lín. Sinné. So bhí iscribn lem luí mé an bhuiite sin ar chéanúir suas an chéadúir iscribn lem an chéadúir gneachmhar gur chréalmar ar lína. So bhí an cinnal réomhlóid dígadach seán agus bhí sé sin dáithreid agus go tabal bhí tú las muid cinnal pobl anáidúil a bhíarne agus ar fud an dóin. An bhí sé sin rinne sé ceangal aisteach a chleicean an spéisiú. Sin an ggóilm a tápáirtí le cruiltóireacht ar lína. Gúil sé dáithreite le cumí ní ar radioúna gailteach a bhíon caiintúir rá ceirtátartas an Afghanistan agus den na Kabul, den eile an Ucraán. Agus cuigúirí idir fad. Agus cuigúirí idir fad. Agus na meán éascains na meán hóisiilta. Agus éascain na meán hóisiilta ach éascain ce freisin bhfuil na chláiricha gailm ar lína. Agus gcuineann an daoine teangáil socha. Sinné, as ní rinne me an hóisiilta ag an anfiú seo dír gobanúsach an ceangal idirlín sin. So nuair hosí me sé bhí mar déna bhí mar bhí leabhar agin, bhí nuachtáin agin, bhí gahan gnáán, like mé god mar seo ag sin an cuma bhíar, an bór agus an bór an bhain sin agus fechtúil déna taide mar sin, so bhí lá an hiúin a an gríthach an hiúin ar san isis tá sé an gríthach. Tá míle rud, míle pies, míle rud a teachtas, déna omí rud a gine an mháin. Níle bheith teachród an orbert ar an technoliaach go némar réimi sé fad ó réomh a haidúir ar chlár ar telefís ar RTE gur ben an féch. Agus rééis de chearúil ó dála éas an Óchtaránacht chu sé na hónig i gíre. Agus bhí sa gíri hecht ar lá le teach go bleach lia le bheith ar an glár. Chuir an gluoch ar effig an foist. Chuirich effig an foist teachtarach chuige ag an teach. Tá chuch teachtarach ar eisníos deirní ó effig an foist a rá gur bhí an gárad sa teachtarach an dúchad sé agus an gcuirthe sé an fear taxi in áirithe le thuirt go bleach lia. Agus renewation ar fad trí effig an foist. Is an is just tíal le deanhile mar sin. Agus tá sé arí chomór go leiscin ó sin bheith chuisteach. But tá sé fear like lastíide leabhúin gur a hála, Ach ní cruiltóir. Ní cruiltóireach do bháin atáirsú le telefór. Bhí carlam siar ngá bhí is cuid sa mis tuair air do ranna dog mé chréaltóireach bhil agus bhí mé tuair air go ranna mór well sach mór sach beag brathir perspektíochtach bhí ranna éideachis roiige ach don na hábhar dhigadach ar fad le níidir ar lína agus chluí beag agus so bhí mar a crothú chluí agus a lehéid so bhí sé ansfosfar bhí go leor rudaí a buint leis agus bhí carlam fólam faoi náis cholántach ag an am as bhí sé géirí cleachtar rinne as bhí mar sé ráhad agus nach caiim mar rud a bhí dhéana sin ceir go leor déna mé so dúirtí ná just caiith lí síos lí mé síos agus hosí si i déna rud bhí ansúlíbnach ar fad bhaith me ansúlíbnach agus bhí an eisprisam leis sin as just bhí mé hófasrach faoi sin agus céir a bhí gceist lei sin agus gohórm sa níos mó taide dhéanamh níor níos éasca ag an ní eile pátrú in áirithe, but tá sé anspéisiú le iad hochail san a tain Gur mí mai rá sin. Tús fa a bhí Deirtar agus tá mé cinnte bhfuil cestanna a bhí héin mar déan bheith pan leis na rá seo
go dtí íchamarach agus ní bheith jeú ráte a farir rá teorlach í ama I gceist mar sin beidir go bhhaithn bit libse cúpla ceiste chu orthu. Ní? Ceiste bhil amsa go Aoife. Cad an todhchaois go Cailín níos in Afgán leis an Taliban Go nílas a géan go fáil. You know, bhí teachtar den caiicí sa hin ó seachtain go le hin go mbeadh gacud mar a bhí pleanáilte, dúirt siad ar an sathar, nábhacht le aon den atá rá a bhairt, beidh gacrad ag dul raig mar a dúirtmuid, beidh gacrad ar oscailt ar an géidean agus an sin ar an géidean bhí teachtar eile. So tá is coscail go bhfuil rud éigean ar siúil, you know, taobh siad den taobh siad an réaltas, taobh siad an na daoine tá gceannas. Nílas a géan den go fáil. Ach tásúla go mbeidh sé mé rudí a dul raig. Nach fátí sa gceist an I dtíobh cadíanach an Taliban? Fátíos a dtíobh cadíanach an Taliban. Like amach daoine gur na Cailíní like má hasan siad amach agus inéann siad tannas go le ráile se like bhfuil cinál like I dtéadach chud a níl san I dtéadach go am cheist, but like amach fátí san a dtíobh cadíanach an Taliban le daoine a hasach. Well, tásúla againn, I mean, tá daoine seas amach, tá daoine dul, you know, a marshal ar na sráidna ar rénos agus a chuir iad hain in bhfuil an tam go háir sé bhí ó hin, seach bhí ó hin, tá daoine ar na sráidna ag, you know, I dul a gcuine péicinne tá déanta daoine Cailíní chumad as an scoil go dtí se, ach ní dólam go rachaí Cailíní ar scoil gan éon scoil ar fáil dóibh, you know, ag seas sús, is just súla go naibróí rudí amach go politicúil, taobh siad den politíocht a tar siúil, taobh siad den rialtas de facto seo tá ann agus muna naibríonn sé sin amach béir an chuid eile den down, you know, na daoine eile tá chur airgid ag steach nó tá déna cinní timpeall ar begurtha cinna dhéanamh faoi cad a thuirlóigh go taobh airgid de nó taobh takeíochta you know, ag dul raig ó sin. An féidir airgid na takeíochta thuirt go tír atá ag gearamach leat an bpobal. Begur na cinethe sin teacht amach an teacht tá súlgaid nach dorlóg sé sin go. An is sin an chúisimní go dailneoch gachtainna amach as an Afghanistan. You know, tá anna chuid cúisina imní ach tá is é sin tá nócha seacht fan géad den phobal in Afghanistan tá siad tá ochras artha faoi láthair, níl an targad acha. Tá airgad am, tá sé mar an ggéine an bailachas muoine mar tá airgad agam in AIB ach níl cead agam é bhaintach, níl cead agam má airgad tain a áil as an bank. Ní féidir am airgad a thuirt den fear a dhéanaan arán síos an bóthir. Mariaal nach bhfuil an deis agam má airgad tain a áilmach as an bank. So tá sin ag tarlú ar rénos Mariaal ar na rudaí seo atá, you know, tána sanctions a bhfuil an Taliban faoi láthair. So ní héag a bháin gohfuil oideachas, you know, gohfuil cosc nach gohfuil cosc ach gohfuil bach ar oideachas aimsiú nó oideachas, you know, a bheith páirteach an oideachas ach tá na bachanna eile tá na rudaí eile ar fad seo timpeall. So is é sin an imní is mó atá an faoi láthair ná gohfuil ochras ar nócha seacht fan géad den tír faoi láthair. Gorta? Tá seans go mé gorta ann, tá seans nach mé go leor báisteach ann, nach go mé tep ar na bariad ar fáil, you know, tá na rudaí tá anna chuid rudaí I gceist. Inheile? Tá ceist takeí seach bhróna tá ceist takeí seach ar lína
le rá go bhfuil muide an seo I breanú ábhar mbanlaochra ach bhálinn cloisteáil céiad bhur mbanlaochra agus céad na rá a haint a bhaim nó a chua a bhaim nó a haint a bhaim oirise ar fad. So ceist gon ceafar is dócha Póilín. Nada? Mhaith. Zed an Gresham sin sa léidir, he's a lord. Sílim go raibh. Oh yeah, cínta dearfach. Agus tó hí na bráile cabhairdam agus má fás an níos agus na bráile tá cabhairdam. Se láthir ach, yeah, má, céit má céit. Ní féid le hebh an seach, má tá grana má. Cínta dearfach má, yeah. Catrin? Má bháthir stóin, yeah, in ní líon féine ach stoi gur bhí smó ra tilchaice ar mó híh cinneáil bheith mo bhaine ceart nó cóid agus bheith I gcónaí ceistú a bin ar bud ceart nó bin ar bud tá cóid le duna. Ach bhhaim grúpa band lu a freisin ar aigeir me riban nóig agus chuir sé siad chuir tú gcuoineham iad mar bhí mit pléile dráma a bhaine sé gcuoine agus an chuí ar brúm rá amachchas an gcuinteoireacht tradiisiúnta bhíocha táirlú ag sochraidí agus ag rudaí agus ba rud ionintach sin chomhaim ar an héin mar deibre cúigeáin le chéile ar chuinte a chuir le chéile agus bhí fuinneamh eisteach a baint leis an grúpa sin agus dói go méid go bin fá bhfuil go míon deóra chugar gon dromchláir Póilín. So yeah, ach an bhá. Numrácint? Numrácint. Numrácint. Aoife, ná habar bhá. Ghlacha mí leis gur bí bhá. Well, actually, you know, mór comála daoine eile ach mór marall gur nár stop bach rudí a thug méid faoin air nuair a tháinig mé rais ó Ghana nuair a tháinig mé rais ó Ghana ná bhí gach duine eile bugtha raig leis an saoil agus bhí mise fós san zone céine ní raibh mé posta ní raibh postí agam ní raibh rudí eile ar siúil agam a bhíor siúil ag mar cáide agus bhíorm ar bhealach na héile hosú a ríis agus dul ag áitina nach raibh aithne agam mar rií agus trí le bhaint as saolsóisialta bheith agam gan mo héal mo ná cóghlach I mo héal hóisialta agus ag an am sin hiig mé gnearna bhám an rud céine bhí si géirí dais ar an setaíana bhí si géirí rud eile dhéanamh agus ní raibh daoine ar fáil ina chuid choúd ar hain ina chuid cuairte a hain agus déimeach si agus gach luúin déimeach si ag an merchant capam agus chuirsí a hain amachchan sin leis na rudí sin dhéanamh agus hiig mé ag an am sin gur rud decoration dhéanamh gur rud bhanín scanú leis sin dhéanamh ach gnearna si tá bháán ciún ach tá sé an cróga ag an am chéine agus gnearna sin na rudí sin agus is I mó bhám a bhearigh dom go raibh sé gceist agam rud ag an difriúla riad agus thug si carta dom na blianta hin agus is frása an coitianta éis ach what will you do with your one wild and precious life agus tá sé seared onto my eyeballs ar cúig fecum go minic é mo thuúla nuair tá méid smaoine bhar síos agus gan éon rudí anamh smaoine ar na rudí sin ach tá an tálam go naibríam agus go mbeadh timpeall ar mná atá ag cad é an hashtag atá agan faoi láthair breaking the bias ní chuir le Cruis gan léantacht daoine atá in sucíthe go bhfuil na fear ganas na sucíthe se go mé go brenn nó go mé go brenn tá na fear ganas agus sa na mná go mé go lein na mná atá ag brúradí chun tosaí táistí ag dul I gcuine an seo agus tá si ag breú mar go gradam siad a bh éigen mar go gradam siad go bhfuil an ceart acha na rudí sé dhéanamh agus go ceart iníanacha atá acha nó na cholíní eile sa sucí bhfuil an ceart acha na deisna chéine a bheith acha agus tá sé an spráideach agus is na gnámh ná ach
mná aisceachú le iad ag ná céine. Roisin? Caiim sé rom bháin fest. Agus mar tá si dóithreite mar henne agus gur bheithí si an chroíocht anm agus nar bhí fíor rachamaní a héal bhí an chroíocht a sppraag amach as an fol mé i gcónaí sílim mé sin agus blas muid an chláin ní féidir lom gan bheith smaoinmh as gan bheith smaoinmh lúise gabhánach ní hofií bhrinne écht le díscoil fao de bhúna ach an rud a bhrinne si i gcuine cinnal just mar bhí tú lua bhí ban a bhí antí a gám bhí leor mrá déanana rudaí ach bhí deacrachtaí ag an am agus hasise sin fód agus chuir si rud ar bon an chiad chuilscoil las muid an chuilteacht síú a bhí dó dhéanta ag an am ach leanan tú méideach a so I cheiste eile? Ar féidir am sa ceiste chur ar Aoife rís mar a bháiríonn sé luaigh tú ceiste Aoife luaigh tú gana an sin Aoife de chuid cainte agus Mozambique. Ar a bhíad na faibe céine a bhí san dá hír sin agus na deacrachtaí céine agus ibredó ar bhúil tú le héin éireannach eile agus tú man ibre it's le tíire sin. Well, ibre héin tána faibanna maithíam ins na tíortha atá ag forbert faoi láthair. Tána faibanna céine le feicáil. Tá níl taigh na múntóirí, níl deisna ag daoine, níl an targa down, níl na hachfaní ann. Tá an simán ach níl na hachfaní ann. So tána faibanna céine, tá muid a caint fao trí tír nó rá tír go méid go brenn ach maithíam go bhfuil na faibanna céine i ngacháit atá mar dearann siad ag forbert, tíortha atá ag forbert. Ach daobh éannig bhí cóide agam a bhí ag obair Guián freisin leis na Presentation Brothers in Ghana agus bhí mé i mBan ar an suchaí éireannachta President of the Irish Society. So bhí crack agan a bhí anna chuid crunethe agan. Bhí an sim ag ceapan gur tháinig caricades a chuige duine ag an cóisiú ládabar bhí bhfuil sé ceiste agad leabhar scríomh ar do chuid imachtaí nó do chuid Denam sé dearmad ar mo chuid imachtaí agus actúí denam dearmad ní léon No, denam dearmad díal na scríomh chumá so tá na scéalta ag mo cháide agus ag mo chláán begur ha mearú dom níos déanaí chuid na scéalta agam. Bhfuil amach seo yes bheithan an leo faoine na hafní. Ní lei an cé go meach simach mo leabhar a léomh ach beidir go scríomh me sí sé láigh. Gur maibad. Sílim go meach sim ag go leor daoine. Spéis a bhfuil ráite ag chula bhuiid an cheafar agán scríofa. So tusaí gé. Líam banríon lá an scéal mé am 3.5 story An éir sin éil, Máirín? Ceist go náda ar dús tá tú feici am damsa thar na mblianta agus tú de chalíbeg ag damsa ar seanos agus steir na comórtas agus mar sinnte agus tá an opair ar siúla do híad na taide. Céir decinn tú taid sa tochaí náda gapan tú go mó tú ra leis na taibléirithe a bheith ar an ardán a bheith damsa nó bhfuil níos mú spéisiad in san taide sa taidí. Is do huid zerin, tuis go má play
leis a daid a alianta tá an Cliathtas chá lárnach sa taid a féin. Derin na náirí go mé an dábhad a dhéanamh am go deo. Is dóhí go tucha am nach mé Mhánais dóhí dám sa dhéanamh féidir, agus go mé ar an bra ar a daide a bhánas ar a scríbnáireacht. Ach ag go buinte seo is dóhí go mé a plé leis a daide is leis a dámsas le tíhí le rud eile. Agus go mé an dábhad is dóhí lárnach sa síal. Agus chofadas gur féidir am a dábhad an ascail i chéile is dóhí go dhéanamh mai sin. Péistí gur féidir mai sin dhéanamh. Tás ceist amháin eile go chatlín freisin mar biste le a chatlín ní chuine me thu fólín. Na de chuimním áise chatlín is chlán ítach bín si blubbe casta óran, bín si i damsa déireann agus sein ceolalas tá uirla sí ceola ar fad agus saolín si biste sa teach le chéile ceol agus kosher chunne ihe or mar sin No, cloiste go ceol níiad na rá mar tháinig crinnt ciúnis le sin ggéirchéin. Leag chuna chuna bhób go rudí ar bheith písach an sin le Zoom agus rudí bhfuil sa rí streisin i ríiste níor sem mar chéile ach fecim le ráhí nó beidir trí chearbhí beidir go bhfuil di réir mar tá imachtaí tíocht an cín i ríist tá ceola tíocht tá beocht sin i tíocht an cín ó híh cheol agus an an héin chumá so bhfuil sa cloise tú na tunes, cloise tú cáir stéhín a bhrá nó beidir pí agus stéh bhrá díomh cín an teach nó agus beidir gur country chluise freisin nó rud a cínta eisteach coifiach eile ach nó bíon réit ceola agus ru si be ceola chéile ar Zoom na a bhí sib duine aber Anna a Tasmania. Rinne ar hocumitas ceanna go sin bhí Anna má Bestúr san nó hélan bhí si go nám. Síú go bheith tróna ina bhí anna agus bhí sorach an sin. Bhí mit gear am aimsú déanach go chun bhaine mar. Sin fa fáú hélan muidirtí sa lár. So bhí tám cinneál leisteach ach bhí se go hála. Bhí sé andeas gur bhid an ná cinneál an ceangail sin dhéana agus tá mar cheappa ebricet fúine bhí Somália bhí sé níos táchtaí fós gan drama bhí iní agus gur an ceangail sin an bhfuil sé gus cínte airíonn siad san mhób an ceangail sin agus iad iní. Cínte, Tá ceist amháin agam bhfuil sibh chud alganíthe ach luigh sibh an feminachas níos luútha agus siúlam go minic gan gapamúd ceann bhfuil an caisin bút agus bhfuil an trid sin hart go hort an éan na bh sé éagsúil aber th lár. Ach an bhfuil aonrad ar bháilh a eáil gon chéad glún eile beidir nach mar an sibh tá ar fáidir faoi láir. Nada? Tuile second home, Peter. Roisin. Níor bhaithí me se bachas mé fás níos, so cibé opair allmhór a rinne an chluain de bhrá roing, chuaigh sé an tair bheith dúine do chluain sagansa agus mé an bhuiach de sin. Don chiad chluain eile is dócha just go leanach na deisina sin agus nachmeach bach. Weird an ílas am cinnáid dánig an chuideachas a bhíochar mar hampla an é rud ón sochaí a thóg mé gur tá níl gach ó háir sin ag mar nílas am go bhfuil nó ar rud eile níor háir a fáistí bheith ní bhair sin a gláán sagmsa ach a bheith sin ó rud a thóg mé ón sochaí freisin chuine na páistí ciúin agus so ní bhína san céir atá traschlúineach mar sin agus céir táid fós ag iompar mar rúpa mar sochaí mar thochaí nó go individuúlach mar sin an hain. But go leanach an tíirse sin gan bhach. Cheapan sin bhí mar hosú caiint sé hosa me ná chumachid smuointe. Cheapan
agus má cuiinúir am héine teo, nar bhí me se gaiile níos bhí me ggéir bheith gimmert pelle. Ach ní roiin féán go chalíní. Agus chuine sé sin siar me níor haine sé nach ra cead am a bheith gimmert pell, agus na scéan í ólam. Sin ceágan a samplaí mar hapla. Ach an sin, so nar chuine me sin na gomprad le chláán hain, hí pell go na chalíní, hí comógaí go na chalíní, hí chuine dhéis an hóp, agus tá sé sin le feiceal orb. Ní ecinn siad san bach, ní ecinn siad, just dilann siad a rud. Agus tá sé iontach an bhisneach sin agus an cinál stoig bhil se go cheart am, an cinál nón sin a bheith go bhfuil sé sin go láidirínta agus nach bhfuil fiú an gábhab sin a bheith cuiinú ar a gcuí ar muide, bhfuil sé. So agus stoig rud a bheith weim nach nimmáte sin, ach ní sam a bhfuil se choláidir agus go bhfuil na bacalí sin an níos mó, bhfuil sé ní? Aoife? Well, níl mór an agam le chuir leis na bhí atá ráite agah, níor bhuaigh mé bach in áiríre agus mé. Ach na mrá go tú a teachta gabhar ar an neabhar ortha. Tá sin difriúilta anna chuid aibhir le déanamh an sin agus níl mór an gur féidir in dhéanamh, that is rud an tá anna chuid campaigns that are like mar hapla Mozambique tá hí for sheed or tá fear ag ag géirí aber go ag na mná ach is rud deblina ag níor sé agan go díla déine go raibh na gothna céine go raibh an meas céine ar gothna fearachs mná tá muid a caint ar dehanna de blianta seachas cúpla blian as Ferbert a capam na rudí tá daoine fós rá agus ní mohíim féin I máhéal ach na rudí tá daoine rá ná má tá beirt ag agus úsáidin siad an Albert céine, leabharann siad an Albert céine, leabhar an mBan agus fearr an Albert céine cloisteáil difriú lei, tá an mBan crusta agus tá fearr réasúnta, nuair athraíonn sé sin. By rudí a bhád níos fearr agus ceap bhfuil sé fós fear, má dearann an Albert dúireach an Albert céine in san ruch céine, sa tón céine, agus ceachtar sús é go difriúil marall ar a bheith I do bhain a bheith ar caiise sin ahrú ag puinte aigen. Tá sé sin fear, nó tá éagorm a fós a gúirsaí pá, agus tá éagorm in postaní Óireachtais Ghradam go bhfuil bhhad níos mó seans ag fearr ag féidir orthu mar tá ag rá tá sé sin ar fad fear a gcónaí agus seans maith nach bhuilas ag an lún is óige chuidíon agus a bhí an cá agus gur gádómh a bheith ardalach agus gan na buntáistí atá baint amach, na cearta atá baint amach a ligean leis roh. Sin bhfuil te sin antá ach go leis go bhí ceartam sa bheith gur má ládar sa céir. Bhíach an Póilín ar méid a dúirt daon is do hí tá go pointe áirid tá cáfós le dreid, ní dóil am gáil ní dóil am gúmid an go fóil in áiríad a níbach is do hí ní dóil am gúmid ach ag an am ceanna dar me se sáhailte ar báil na méid a dúirt me ará an seo. Bhí blianta an is do hí nach mé na ná na méid a dúirt me ará. Bhí má ná láhairt marall na cléantachtaí sin agus dair má sáhailte sin íola. Ach ag an am ceanna dhíre mar dúirt tú marall ar a gcuid I dhéann muid rudí dar airim scaití. A ggóhéisna áirid fiú go háirid I meas léine atá cineál ar chu éis leomsa, Goilear ma hína chosint, mar scaití airín. I meas léine áirid go nuair dhéirim si rud éigin béidir. Nuair béis ní mar rá amach cliste, ní hin tá árá amach bírá cliste, bíon daine béidir scanrithe a gcuine mirá ach dáinearach fearr a se ar áféir brehaid sin chosimú nach airim goilear ma hína cosint. Oireachta mar ní maigear amach léine árá tá is winníach nó
nílas an beidir go féidir cuioine mar ceanna. So airíonn go bhfuil cáfós fa tréid ach ní bhacha an ordan ceanna aine marach an cá tréid a hana. Tá sé simú gur bú tú sáhailteach agus a bheith ná leir go sáhailte agus ar nó an túfas tan túfas ban nach narin sáhailte agus ar nó chafar obair mhór a dhéanamh fa sin a gachglún go céad ceirtá gceist. Tá má fiúíoch as na mírá a tháinig grúm stohí gofuil is an seamsa fel áirt mar seo stohí do mháid agus. Is so choil gan thug an ordan seo chumsa, you know? Tá ceap chumála ís go bhhain tú was dat go bhhain tú misneach beidir nach lechad dar a bhí tú níos óige. Agus go dáistín na bhisneach sin ó bhean beidir nach go gatha bam cuiinúir a bhisneach sin nach ga fearr cuiinúir. Ach was dat bhealach dat tú breanúir snap mis gur síim sa rud atá tusará mar tá mar cuiinúir mo chláán hain. Tá mis ach ní lámach mo inseacht hain na rudaí a neach me hain fríomh. Yeah, what is that? So tá cinál an snapshot áid amsa ach tá an chéad hún eile, you know, tá ceistúnaí freisin sílim a dtíobh agus siad mo chláán in inahí caint faoi seo. An bailach atá anis cinál ag fir cinál sim a spáint imrá agus an cinál bhfuil seo tá bon go sóisialta a bhí anna an silir nar bhí muide gairí níos bhóchtaisteach a hána dansa agus bhfuil beidir gro na firitas na mráid a beidir ní mar rá nachrá ach bhí se an silir inis tá fearr de réir mo hiiscinna méid chuntas mo chud cáilíní go féidir le fearr ó bheith i textáil nó ag i léirú sim na córas seo immert trúr, agus an sin beidir go duine go sin rá bhfuil muid a gal amachchanacht, bhfuil níl me cinnta fós because mé ag an láir sé gal seach amach. Tá má ban óg mise san ní seo. Níl sam cedíanana. Chuir te sin bhfuil is cinál rud é sin atá bhfuil a chuir chuisteach ar intin ban síle. Tá macbeg 8 mí an díisegam agus tá thug mé féideire beidir ó ís cúig gur sé rá rudaí just stocha fe sé so siad rudí generalta is tá mise ag irí chéintú go dógam fearrma Se le bheith meas go máin. Se agus tá muid ar go chéanana díomh na lads in sa gláán tá muid gúnaí rá bí gúnaí meas spáin meas ná láir ná canúas tú gear bheith múna na rudí sin nílach méid áirt tú ná dhéanana Somália sí an freisin. Agus a chun dé te sin arás ar thuút mar tá ar fad goil maint ban nachhfuil chohíntaach a caithh le fear a nerid so. Tá dá leile sóisialta mu sin nachhfuil éon sé cos tuiscint anéir ó tháinig na deisií seo na lésanní seo sa scéal. Níl seach go bhfuil túfas ceist mé faoi na daoine a richan na meán sóisialta na cinál seirbhí sé a chuann siad ar fáil. Ach is ceist na éad chomáile rá sin. Ó méid rá sin táisteach mo chuig a rahan sih chun meas ceart an phobal a harach go gatha sibh nó go raibh beidir an meas sin a hiileamh na réimsí tradiisiúnta na bhar. Rahan sibh bhfuil meas an phobal le fáid rudí dhéanaan ná go tradiisiúnta ar nás beidir clan na hógáil leanúirtar an séir cínte rudí tradiisiúnta. Bhfuil is agad sin cheistáigm se rahan sibh bhfuil an meas oribh se mar bhrá mar oribh se go thomla mar bhrá nó just ar na rudí a bhaineann sibh amach sa féil atá níos peidlí
níos mar dear líon a líoch go tradiisiúnta níos mó le sa na bhar. Sin ceist. Is ceist a fácín, agus gur míle maithe le sochta. Is dói go bíon ceist chun sochaí. Is misúr é sin cé fáil mis sin teach ní sa. Sinní ceist ní sa. Mar leoch. No, ach ní tá ceiste, bhfuil said. You know, cé fáil ní sam, just ach maidir le agus ní maach a gin person hain, maidir le go leagam semach rudaí ó bhfuil tá siú go le sin mar tá me gorá. Ahantas mar bhean is síl na bhar. Ní hinne an bhóna tá am. Tá me si dúna na rudaí má bhúr símam iontu ach ní me cínte bhfuil me mo hín seo mar eáil go bhfuil me ahantas a bhfuil misú réid is síl na bhar má higann tú leat me. Agus ní raibbrinn se sin de cheist. Cháide mar ní is sam híine. Agus ní sam fáil seo. Go leor bailín is síl na cruiltóireachta. Ní ag an level banistíochta sa urte fad, mar gon chuid is mó is fér atá a réim an sin. Ach ag level na cruiltóireachta hain. Tá bhhaid is mó bhhaid is mó deisna ag mrá agus bhhaid is mó ban. A tuairt faoi. A tuairt faoi. Agus is cuimhin an posta bhí agam hain rá a chuir den ag an ceú gobar sa BBC agus bhí me gar California agus dúirt in ag an am tar éis bliana measú bosla a fear go deo. Ní ar na héin entar sa háiriste gan posta bhí tu agam na bliana gur dom náhat go éis. Agus bhí bhhaid is mó rán á féidir in san seomraíochta. Ach me le regional geth. Agus ban regional geth. Ar sin ní dólan gur féidir a bas na cruiltóireachta ag an level sin a bheith cainte. Se. Ar bé síl na bhar nó síl na man é mar sin gohfuil rá préomhaithe. Préomhaithe ach níos éirde ceist. Ach tá me ceap a beidir an cheiste rapáir cína tíocht aige bhfuil ahananta soch má rááil ag ban sa sochaí a hocrins a bheith ina máthir agus bháin tú an taobh sin de he, bhfuil is ag se bhfuil tá gur tá chuid nó Márta go tá si buinte sé Baile, tá si an buinte sé Baile ach tá mi se caiint fao a gaisiad a bhui sin fád más or hain mar geall an chuid sin a bhainean bháin le mná sé sin beidir dáí bhuiirte an sé beidir tanhol. Sin an cheiste am so bhfuil an sochaí a tuairtean más sin. Sílim gur féidirling ar gur an dábhlíon tá Déardaoin agus an air sin rá a míocha grohéin acu agus plán ar an taobh nó groir an taobh agus plán go príomhar agus caiid a hála an ró just hit an ró mar gur bíon san a bhí go an gompar na cluine bhíne. Agus go persanta is ceist iontachaí agus bhí an smaoine bhíanamh ar anhaach na bhíanamh ar sílam gur cumanam. Actually, marall ar an dúir tú faoi an sim, an tim sin a bhí agam agus just lean méid cuasaí sime agus sílam gur cuma céin cinál duine who leanan tú an sim. Chonig mar dúir mar cúpla duine but thar na híisina daoine a bhris múlaí agus in éid. So is cuma lom really dúsa céin bailach bhfuil daoine garcarm inis ar an dúir sin. Tá méid sásta anam hain le mar chiníthe hain stócha agus gur mé maigad an cheist dóla mé rudigan. Is tócha ó híh Abermid ó híh fostíochta agus ceartta fostíochta sa leithide sin nachhfuil an taihantas céine, ní le cheistfuoi, ní le taihantas céine ag an Somáile a dógáile. Ní le cheistfuoi sin. Tá sin sa leir. Agus sin ceist don tochaí. No, don bhean tá gobar
tá tógáil ceann freisin. Agus atá déanana dárad. Se agus aber veritá tú tar páistíir a síl agus ú mó as óna daibre fer tréfse máirichas bhfuil said tá tú gáil titim siar ó má sin ansbrúcha a ggéar bheith gáin cín nó tá sé tá ón tréfse máirichas agus tó chuinnig gáil tíocht mácha sin le bheith fi tá sanní luá sin agus tá staidir dúnta sin. Branchear an cean an a daibre má an a daibre mar daganne atá anna flaúil ó hih bheithe tógail clunne agus táneart rudí chutha bhaim leis sin éascú do hismóirí ach má tá tú gobar náirt nachhfuil sin an nó fémas Níl naílan nó pegin ru agan si i deadline. Well is cuiineachlumm san nervhí mo chéad fáisteán fuair me an gadget ionintach se America ar gur man an bháil leis gobar hís tríhí agus gur man an baine ar há. Agus is stíomhhaoin máirt in sa siomra stiúra a bhín agus me gobar agus is a réimse na telefíe bhí me gná ní me lu é hólachtaí mar ní bheith sé féráilt níor sé éholacht ag an nám achas stíomhhaoin máirt. Ag híineag, ag hían, ag trí agus an sin riháile ag leabhscúd an sé. So, ní hin éascuocht ó híh cluine ná bheith ggéar bheith chuineán tealach agus deab gimacht. Níl freaglan na gceist na ceiste se. Níl Tá sin ceappa gur ábhar tráchta sí sin. Láfa suas éan ar bailile Né sin gur míle maithagaí ar fad a théisteach linn agus gur míle maithag speisialta leis. Ceapair banlaochra seo atá in ábhar. Na duine choirí caitslíní chudáin, Aoife nig Mhánais agus Róisín Ní Chiaráin. Tá éocht dianta ag gatainine agaí agus gur a fad a bún sib agus frasúlagam go gleisiméid go leor eile bhí méid atá arsúlagat amachchan seo. Gur míle maithag.